hiçbir arzumuzu geriye çevirmeden, o da bizlerden biri olarak inandığımız şehrin emini, belediye başkanımız Osman Develioğlu Bey kürsüye davet ediyoruz. Buyursun efendim. Sayın Milletvekilim, Sayın Müftü Yardımcımız, kıymetli müftümüz, değerli hocalarımız, kıymetli veliler, saygıdeğer hanımefendiler, sevgili öğrenciler, hepinizi en içten duygularla selamlıyor, hayırlı günler diliyorum. Çocuklarımızın bu güzel gününde çocuklarımıza destek verdiğinizden dolayı sizleri kutluyorum değerli dostlar. Şimdi bir anne ve babaya sorsak, evladını seviyor musun diye sorsak, hiçbir anne ve baba evladını sevmediğini söylemez. Evladımı elbette çok seviyorum der. Kıymetli dostlar, sevginin pek çok tezahürü vardır. İşte onlardan en önemlilerinden bir tanesi, çocuklarımızın önemli günlerinde, çocuklarımızın kendilerini güçlü hissedecekleri, iyi hissedecekleri günlerde onların yanında olmak, onlara gösterilen sevginin tezahürünün en ortaya çıktığı andır kıymetli dostlar. İşte siz bugün çocuklarımızın iyi günlerinde, güzel günlerinde, şu anda en önemli günlere çocuklarımızın yanındasınız kıymetli dostlar. İşte sevginizi ta yürekten gösteriyorsunuz. Sevgiyi göstermek canım çocuğum, evladım demek değil. Burada olmak sevgiyi göstermektir. Evet, bu yaz kursuna göndermek çocuğumuza olan sevgimizi, muhabbetimizi göstermektir değerli dostlar. Ben bundan dolayı öncelikle anne ve babaları kutluyorum ve tebrik ediyorum. Buraya gelen ve çocuğunu kursa gönderenleri. Tabii İbrahim Hoca'yı kutluyoruz, diğer hocalarımızı kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Bahçelievler'de tüm kurslardaki hocalarımızı kutluyoruz. Ama hakikaten hocamız burada farklı bir şekilde bu işe gönlünü vermiş ve pek çok çocuğumuzu, öğrencimizi, evladımızı geleceğe hazırlıyor değerli dostlar. Bizim adımıza, bizim yapmamız gerekenleri hocalarımız kendilerine dert edinmişler. Bakın görevleridir demiyorum, dert edinmişler. Bu benim derdim demiş, bu benim en önemli derdim demiş. O yüzden ben hocalarımızı tebrik ediyorum. Kıymetli dostlar, insanoğlu yapacağı işlerde elbette pek çoğumuzun görevi var. İşte belediye başkanlığı görevini bize 2 dönemdir veriyorsunuz. Elimizden geldiğinden daha üst derecede çalışmaya gayret ediyoruz. Bahçelievler'de yapılmayan birçok işi yerine getirdik. İnşallah da devam edeceğiz. Ama insanoğlu yaptığı işi dert edinirse o zaman çok daha büyük başarılara imza atar. Evet, ben de hocalarımı tebrik ediyorum. Bu işi dert edindiklerinden dolayı tebrik ediyorum, kutluyorum. Çocuklarımızı kutluyorum, onları tebrik ediyorum. Hakikaten o çocuklarımızın seslerini duymak, o bıcır bıcır seslerini duymak bizlere mutluluk veriyor. Ben daha fazla vakitlerinizi almam. Aslında çok söyleyecek şeylerim var ama şimdi baktım vakit bayağı geçiyor. Ama yarınlar bizim çocuklarımızın, değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler. O yarınlara çocuklarımızı gönderirken, çocuklarımızı daha güçlü, daha emin göndermemiz gerekiyor. Şayet biz de tüm Türkiye'de 70 milyon insan birbirini severse, birbirini sayarsa, birbirine muhabbet içinde olursa, o zaman yarınlarda teslim edeceğimiz çocuklarımıza daha aydınlık, daha müreffeh, daha zengin bir geleceği hep birlikte beraberce veririz diyorum. Tek bir unsur var, birbirimizi sevmek. Değerli dostlar, birbirimizi sevelim, birbirimize muhabbet diyelim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Sayın Başkanım'a en içten duygularımla teşekkür ederken, bizim yaz kurslarımızın geleneksel 2. programı bu. 1. programımızın sürprizi vardı.
sürprizi Sayın Başkanımız camimizi ziyaret etti. Sürpriz hediyeler dağıttı. Başkanımız gönlü zengin, teşekkür ederim kendisine. Çocuklara ikinci sürpriz hediyelerimiz demiştik. Önümüzdeki hafta inşallah başkanımızla beraber sevindireceğiz değil mi başkanım? İşi biliyoruz mu dedi ona. Alkışlayalım başkanımıza. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olun.